Selâm aleyküm, ürmetli teleseyirciler! Haberler vaqtı. Studiyada men, Alime Kaybulayeva çalışam ve şimdiki saatqa böyle malümat. Tedaviylenmeycek yara, Aqmescit sakinleri Kemerovo şeerinde yanğın neticesinde elâk olğanlarnı añdılar. Qırım akimiyeti Ukrainada yasaq etilgen Nord gemisini nasıl qaytaracağını tüşüne. Çirkin qoqular ve ekologiyanıñ yaramaylaşması, ne içün Aqmescit rayonınıñ sakinleri krematoriy qurulmasına qarşı çıqalar? Qırım müendislik-pedagogika universitetiniñ 25 yıllıq arfesinde bayram tedbirleri ötkerile. Qırımda Kemerovo şeerinde yüz bergen facianıñ qurbanlarını añdılar. Aqmescitniñ baş meydanında onlarca pervasız qalmağan insanlar toplandı. Bu yerden mühbirimiz Safiye Şukurova. Десятки человеческих жизней на счету кемеровского пожара в Зимней Вишне. Эта трагедия взбудоражила сердца россиян. В память о жертвах Симферополя люди несут цветы, игрушки и свечи. Страна охвачена горем. На глазах слезы, а в голове одни мысли. Как, за что и почему? Onlarca sakinler Aqmescitniñ baş meydanına keldiler. Olar Kemerovo şeerinde ölgenlerniñ qurbanlarını añalar. Bu facia sakinlerniñ yüreklerini raatsızladı. Aqmescit meydanına sabadan sakinler çeçekler, oyuncaqlar ve çıraqlar ketireler. Dört qatlı Zimnyaya Vişnâ ticariy merkezde yanğın bazar künü yüz berdi. O yuqarı qatta başlandı. Anda bir qaç kinosalonlar ve balalar içün oyun meydanlar ve attraktsionlar yerleşe edi. Yanğın neticesinde 60-tan ziyade sakin elâk oldı. Olardan çoqusı balalar. Боль. Я даже не знаю, и сердечная, и я даже не могу понять, ни один врач от этого не вылечит никого. Случилась очень страшная трагедия в Кемерово, которая каждый принимает близко к сердцу. Я просто, например, как мама троих детей, я очень близко это переживаю. Мы сочувствуем близким, потому что слов здесь и действий действительно никаких нет. Соболезнуем всем, всем, всем родителям, все, кто не вернулся в школу, в садики, домой. Трагедия неописуема. Выражаю самые глубокие соболезнования. Просто слов у меня нет. Извините. Ну, у меня у самого внуки, вот мы пришли с внуком. Ну, просто слов нет, извините. Aqmescit Kemerovo sakinlerinen beraberlikte qaar duyğularını is ete. Çeçekler ve oyuncaqlar ile kelgenler arasında em de bir qaç ay evelsi Kemerovo şeerinden Aqmescitke köçken aile oldı. Bu deşetli faciada Yuliyanıñ ciyeni mücize olaraq sağ qaldı. Слава богу, мой племянник не успел на сеанс в кинотеатр. Он не попал, потому что друг опаздывал, и они пошли в другой кинотеатр. Был его друг там, в одном из кинозалов, который они успели покинуть. Один кинозал был открыт. Они бежали в дыму уже, ну, естественно, бросили одежду, все, они спаслись, выбежали. Моральный ущерб у детей, я не знаю, это до конца дней останется, их страх в душах. Ну, не повезло тем, кто остался, не смог выбраться. Kemerovo şeerinde üç matem kün ilân etildi. Memleketniñ episi şeerlerinde ölgenlerniñ hatırasını añmaq maqsadı ile aktsiyalar keçirile. Safiye Şukurova, Ramazan Alivapov, Millet içün. Rusiye prezidenti Vladimir Putin gece Kemerovo şeerine keldi. Saba erte o Zimnyaya Vişnâ adlı ticariy merkezi yanında yaratılğan memorialğa güller qoydı. Bu yerde yanğın neticesinde insanlar elâk oldılar. Soñki malümatqa köre, bu 64 adam. Putin em de zarar körgenler bulunğan hastahaneni ziyaret etti. Bundan ğayrı o şeer sakinleri ve ğayıp olğanlarnıñ tuvğanları ile subetleşti. Em de Vladimir Putin bugün martnıñ 28-ni matem künü dep ilân etti. Sergey Aksenov prokuraturağa ve Fevqulâde vaziyet nazirligine cumhuriyette insanlar kütleviy şekilde toplanğan episi yerlerni temelden teşkermekni avale etti. Bu aqta o Nazirler Şurasınıñ toplaşuvında bildirdi. Сегодня в 2 часа рабочая группа под руководством Михайличенко Игоря Николаевича собирается, то есть как бы там все как раз сотрудники, которые выходят на эту проверку, вот в рамках этой рабочей группы будут уточнены все сроки. Сейчас все силы и средства как раз разбрасываются по местам массового пребывания людей. Это, наверное, будет не только торговых центров касаться, а все-таки вот таких закрытых помещений, ну, где вообще потенциально существует вот подобная опасность. Конечно, ну, повторение таких трагедий просто недопустимо, это катастрофа. Qırım yolbaşçısı bugünki akimiyet toplaşuvını Kemerovo şeerinde ticariy eglence merkezde yanğın sebebinden elâk olğanlarnı sükünet daqqası ile añmaqtan başladı. Hatırlatamız, Qırım başı Sergey Aksenov haber etti ki, Fevqulâde vaziyet nazirligine. Cumhuriyette insanlar kütleviy şekilde toplanğan epsi yerlerni temelden teşkermekni avale etti. MÇS hadimleri yaqın vaqıtta bütün cumhuriyette ticariy merkezlerni teşkerip başlaycaqlar. Keçenleri Qırımda eñ büyük ticariy-eglence merkezde içki oquvlar keçirildi. Çernomorneftegaz devlet şirketiniñ yolbaşçıları öz istegi ile işten boşadılar. Bu aqta Qırımnıñ yaqarlıq ve ışıq naziri Vadim Belik haber etti. Cuma künü general müdir Boris Zimin öz muavinleri Prokofyev, Sotnikov, Bart ve Karnaç vazifelerinden red ettiler. Öz nevbetinde Qırım başı Sergey Aksönov Çernomorneftegaz reberliginiñ işten boşamasını özüniñ teşebbüsi ile bağlı dep haber ete. O, 2017 senesi tayinlengen idarecilerniñ taqımı kerekli kibi işlemegenini qayd etti. Evel, kütleviy malümat vastalarınıñ malümatına köre, Tavriçeskaya ve Balaklavskaya TESlerniñ işke tüşürilüviniñ müddeti deñişecek. Böyle malümatnı bugün yaqarlıq ve ışıq naziri Vadim Belik de tasdıqladı. К сожалению большому, то есть задачи государственные, то есть как бы выполнены в полном объеме не были. Поэтому мое решение было принято в пятницу. Э, в данном случае там практически 6 человек там, с руководящего состава были уволены. Новый исполняющий обязанности генерального директора Черноморнефтегаза, но он был первым заместителем, работал Кузнецов Александр Борисович. Сейчас вот формируем точно так же э, программу по ликвидации отставаний. Вчера у меня вот до ночи было совещание, включая подрядчиков, Черноморнефтегаз и так далее. То есть как бы, ну, считаем, что задачи в срок выполним, все шансы вытянуть эту программу есть. К сожалению, это была доработка и вице-премьера курирующего направления господина Серова, и Министерства топлива и энергетики, и коллектива, я имею не коллектива, а руководства Черноморнефтегаза. Qırım Nazirler Şurasınıñ vitse-premyer naziri Vladimir Serov işten boşamaq aqta ariza yazdı. Bu aqta Qırım başı Sergey Aksönov jurnalistlerge salı künü haber etti. Работа связана с тем, что необходимо доходить до деталей в каждом конкретном вопросе, на должном уровне организовано не было. Ну вот до сих пор сегодня вопрос ликвидации пробок в Симферополе, схема до сих пор не решена. Кураторство там, вице-премьера Серова. Эффективное расписание, оптимизация маршрутной сети, вопрос до сих пор не решен. И с транспортниками, то есть абсолютно слабый контакт. Вопросы э, определения и формирования правильности установки тарифов на воду, это комитет был по ценам тарифов, это тоже была функция Серова. До сих пор вопрос не решен. Гацанюк Юрий Михайлович, вот мы до 1 мая сейчас сидим, пересчитываем тарифы и так далее. Я всем коллегам сказал, я работать ни за кого не буду. Qırım akimiyeti Ukraina territoriyasında keçenleri yaqalanğan Qırımda balıq tutqan Nord gemisi qaytarıluvı ile oğraşalar. Bu aqta bugün jurnalistlerge Qırım başı Sergey Aksönov haber etti. Qırım akimiyeti bu mesele aqta çetel işler nazirligini haberdar ettiler. Hatırlatamız, Ukrainanıñ devlet sıñır Nord gemisi Zaporojye vilâyetinde Azaq deñizinde yaqalanğanı aqta haber etken edi. İdareniñ matbuat hızmetinde haber etilgen edi ki, ekipaj azalarına nisbeten memuriy işler açıldı. Kapitan ise cinaiy iş boyunca mesüliyetke çekile bile. Bundan ğayrı, ekipaj tutuluvı aqta Devlet sıñır hızmeti prokuraturağa, Ukrainanıñ Havfsızlıq hızmeti idaresine ve Zaporojye vilâyeti boyunca Milliy polis başına haber etildi. Уже борьба идет, Министерство иностранных дел Российской Федерации в курсе, то есть мы работаем на этом направлении. Qırımda birinci krematoriy qurulıp başlandı. Onı Aqmescitke yaqın yerde tikleyler, musulman mezarlığı ve mesken evler yanında. Bu Qaraca Qanğıl, yani Krasnaya Zorka köyünde. Lâkin böyle haber köy sakinlerini quvandırmay. Olarnıñ fikirine köre, rayonda ekologik vaziyet kerginleşecek. Bu aqta bizim nevbetteki levhamız. Я считаю, что это в атмосферу будет все выходить, мы этим будем дышать. Tütün ve kül ile nefes almağa istemeymiz, dep şikâyet eteler yerli sakinler. Olar qorqalar. Krematoriyden kelgen qoqular nefes müçeler hastalıqlarına sebep ola bileler. Men birinci gruppa invalidim, astmam bar. Eger Alla köstermesin, astmam obosтрение olsa, ne olacaq soñ? Krematoriy bir qaç ay evelsi qurulıp başlandı, lâkin yerli sakinler aytqanına köre, bu mesele boyunca olarnıñ fikirini sorağan olmadı. Bir kimse biznen aqıl taşımadı, cemiyet diñlevler de olğanı yoq. И это очень сильно влияет на наше полностью настроение, потому что мы живем в этом селе. Мы жить будем с вот этим вот, что рядом тут кого-то сжигают. В Крыму, слава богу, столько мест, столько всяких пустырей. Неужели нельзя было чуть дальше от вот этого населенного пункта это построить? Meseleniñ daa başqa tarafı da bar. Bu qomşulıqta ahlâq ceetten ağır obyekt. Adamlar krematoriy yanında yaşamağa istemeyler. Его построили, получается, прямо впритык к, на- к нашему кладбищу. И здесь неподалеку паи у людей, они сажают там культуры. Зерновые, овощные культуры. Очень близко нарушено расстояние. Qaraca Qanğıl, yani Krasnaya Zorka köyüniñ ealisi bir qaç biñ adamdır. Mında kiçik balalar ve nefaqacılar çoq. Qurulayatqan krematoriy yükseklikte yerleşe, bu taraflar ise küçlü ruzgârlar ile belli. Мы находимся от этого крематория, наш массив жилой, но от 700 до километра сейчас строение стоит уже оно. И, во-первых, ветер все время дует оттуда. То есть наши персики, черешня и то, что вот есть фруктовые деревья, это будет все, как бы сказать, не пчелами, а вот этим запахами и вот этими отходами, которые будут там сжигаться. Krematoriy olacaqmı, yoqmı? Obyektniñ saipleri o ekologik ceetten zararsız deyler. Yerli sakinler ise başqa fikirdeler. Ekologiya nazirliginde biz tefsir alıp olamadıq. Krematoriy qurucılığı ile oğraşqan şirketniñ müdiri ise şimdi Qırımda degil. Telefon vastasınen tefsir bermege ise red etti. Yaltada ise krematoriy qurucılığı yasaq etildi. Kurort şeerde böyle kibi qurucılıqqa yer yoq. Memuriyette böyle qararğa keldiler. Rospotrebnadzornıñ ekologları da buña qol tuttılar. Din erbapları da şu fikirde. Olar aytqanına köre, ölülerniñ yaqıluvı islâm dinine ve pravoslav qanunlarına ait degil. Biz ise Aqmescitke yaqın yerde krematoriyniñ qurucılıq meseleni nezaret altında tutacamız. Ayşe Şulakova, Akim Bekirov, Millet içün. Sulh mahkemecileri üç yıldan ziyade olmağan aps cezasına mahküm etilgen cinayet davalarını, 50 biñ rubleden ziyade olmağan mülkiyet davalarını, em de memuriy işlerni baqalar. Hatırlatamız, sulh mahkemecileri institutı Qırımda keçken sene yanvar ayından başlap çalıştı. O vaqıttan berli 100 mahkeme bölügi yaratıldı. Каждый населенный пункт он разделяется на свои участки. Выделяет там по улицам, сторона правая, левая, в зависимости от того, где как кто размещается. Для того, чтобы доступ был такой для граждан более приемлемый, чтобы они не искали свой, своего мирового судьи, поэтому всех размещаем, пытаемся разместить, и пока получается, в одном здании. Biz ğalebeniñ mirasçılarımız. Keriçte balalar icadiy yarışınıñ saylav basamağı ötkerildi. Sanada yarış iştirakçileri çıqışta bulunalar. Vatanperver tedbiriniñ mevzusı Büyük cian cenki. Aynı zamanda tınçlıq içün öz canlarını bergen qaramanlar oldı. Ayrı diqqat qadınlarğa ayırıldı, olarnıñ adları ile şeer soqaqları ve hatıra cedvelleri adlanıldı. Qırımnıñ serbest üslüp küreşçiler Krasnodar civarında Cenübiy federal okrugnıñ birinciliginde yedi medal qazandılar. Qırımnı 18 küreşçi taqdim etti. Qıtadan bizim sportçularımız eki altın, üç kümüş ve eki tunç mukâfat ile qayttılar. Yarışlarnıñ finalcıları Rusiye yuniorlar birinciliginde çıqışta bulunmaq aqqını qazandılar. Tedbir Smolensk şeerinde aprelniñ on bir, 15 künleri keçecek. Qırım müendislik pedagogika universitetiniñ 25 yıllığı arfesinde bayram tedbirleri ötkerile. Bugün bu oquv çoqrağında ameliy süslü sanat kafedrası Kraski Tavrida adlı sergini taqdim etti. Bundan ğayrı seyircilerni Altın sesleri yır yarışı quvandırdı. Qırım müendislik pedagogika universitetinde Краски Тавриды serlevalı sergi taqdim etildi. Yönelişlerini ustalar tesadüfen seçkenleri yoq. Ameliy süslü kafedrasında bediy yazılar, kiyim ve tekstil dekorı, em de bediy keramika dersleri berile. Работы, которые здесь представлены, так или иначе связаны с Крымом, либо с пейзажами, либо с декоративными орнаментами э, народов, э, населяющих Крым. Ну, как, как здесь все знают, Крым многонациональный, более 150 национальностей, поэтому у нас очень широкое поле для художественной деятельности. Eñ meraqlı areketler podiumda oldı. Studentler ve ocalar resim ve örneklerniñ formatını çoq vaqıt keliştirdiler. Yarımada halqlarınıñ, milletleriniñ urbalar üslübini taqdim ettiler. Adetten tış numayış azırladılar. Kütüryeler öz icatlarını özleri üstünde numayış ettiler. Olar birden em de modeller oldılar. Bular episi tek oquv ve diplom degil. Bu olarnıñ yaşayışında bir qısım oldı. Bu aqta iştirakçilerden biri tarif ete. Рисование – это ну, все, на чем держится структура рисунка, это композиция. А композиция нужна, в принципе, везде. И в просто подборе сегодняшнего там, вида одежды, не знаю, какая-нибудь композиция, размещение фотографий на рабочем столе. И поэтому это самое применимое вот во всех э, ну, Вот и в личной жизни, в бытовой плане. Tenefüssiz tedbir Qırım müendislik pedagogika universitetiniñ Altın sesleri adlı yır yarışı ile devam ettiler. 26 iştirakçi arasında qırımtatar estradasında belli olğanlar da oldı. Seçüv qaideleri qattı oldı, amma eñ evelâ keyfiyet, dep qayd eteler teşkilâtçılar. Конечно, критерии обязательно к конкурсу предъявлялись. Это предъявлялись и артистизм, и концертный костюм, и вокальные данные, чистота интонации и так далее. То есть критерии были разосланы заранее, то есть конкурс планировался заранее. Konkursnıñ neticelerini cuma künü universitetniñ gala-kontsertinde ilân etecekler. O zaman ğalipler yüzlerce seyirciler ögünde eñ güzel yırları ile çıqışta bulunacaqlar. Er bir altın sesli iştirakçi öz tabiatına ve keyfine köre yır seçti. Я участвовала в номинации «Народный вокал», исполняла песню «Sarı-sarı cezveler». Песня показывает вот наши обычаи вот, и наш крымско-татарский задор, поэтому я хотела песню взять такую очень веселую, задорную, и вот получилось. Qırım müendislik pedagogika aliy oquv yurtu ket-kete öz icadiy irişmeleri ile quvandıra. Bu universitetniñ hadimleri yeñilmez, sesli studentlerni ise yırlap yeñmekniñ çaresi yoq. Enver Ablâziz, Safiye Şukurova, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Meşur bestekâr İlyas Bahşışnıñ doğğanına 105 yıl toldı. Bugün Qırım müendislik pedagogika universitetinde hatıra aqşamı olıp keçti. Tedbir ketişatında studentlerge onıñ icadı ve ayatı aqta tarif ettiler. Он был основоположником крымско-татарской композиторской школы, продолжателем дела Шерефетдинова, Каври, Асана Рифатова и внес в нее огромный вклад своим творчеством, композиторским в первую очередь творчеством. Во-вторых, он был наставником, организатором, он был создателем крымско-татарского театра довоенного. И при возрождении крымско-татарского театра он тоже проявил активную деятельность в этом. Şimdilik bu episi malümat saat 21.30-da ise kelecek haberler informatsion programmasını Nariman Tarsinova ile qaçırmañız. Körüşmek üzere sağlıqnen qalıñız.